os niam tais. Li no mas me ntxhais. Ib ob peb. Nyob zoo niam tais. Li no me ntxhais. Yog txais tau hnub no sab sab li tag. Niam tais twb luag. Tsis ua sab sab ua tsis tau pab. Sab tiag tiag li. Ua li ntawd pab tag koj ua cuag. Niam tais, koj tuaj no muaj dab tsi os? Koj tuaj no muaj dab tsi no? Ib ob peb. Niam tais, koj tuaj no muaj lwm dab tsi os? Me ntxhais. Ua txog tus ntxhais zaub ncaj no lawm. Kuv tuaj hais tias, kuv tuaj puag pem ib lub zos xyov qhov twg tuaj, kuv tshaib tshaib plab kuv tuaj pub zoo no. Koj tus tuaj tsi no puas yog? Kuv lam tuaj saib puas muaj neeg tshawb kab teg xwb os. Yuav tag. Ib ob peb. Lom zem. Lom zem. Ib ob peb. Me ntxhais. Ib ob peb. Me ntxhais, tais tuaj saib puas muaj neeg saib, puas muaj neeg saib kab teg. Yog txhais ntau ces yog tias lawv saib kab teg li ua tias tais tuaj saib puas muaj neeg xav saib kab teg no li yom. Ib ob peb. Ua no thiab, li no lawm thiab mus aub. Ib ob peb. Me ntxhais, tais tuaj seb puas muaj leej twg xav saib kab teg no na. Ua cuag. Ua tus nyaus nyaus, ua tus Li ntawd los tais twb tias, koj saib kuv twb tias, kuv lub pheej nyuaj nyuaj ne no. Koj txawj saib kab teg. Ua li ntawd nws hais rau kuv, kuv tias, o, li ntawd los tais, koj mus seb puas muaj neeg twg saib, ces nws mam li hais tias, ntxhais, zoo nkaus koj tus txiv tham los nkauj puas yog no, kuv yog saib kab teg no ib khwv os. Koj mus seb puas muaj neeg saib. O, li ntawd los tais, kuv twb tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi ces koj mus seb puas muaj neeg twg pab koj saib os. Me ntxhais, koj tsis kam saib ces kuv, kuv tias, me ntxhais, puas yog koj tus txiv tham ib tug hluas nkauj nyob hauv. Koj tsis nyuaj siab cas koj tseem tsis saib na no. Me ntxhais, koj tus txiv tham hluas nkauj, koj tsis nyuaj siab cas koj tsis saib na. Me ntxhais, koj tus txiv tham tsis khwv, tsis tias zoo nkaus koj tus txiv no mas yog hais koj tus txiv tham hluas nkauj li koj tsis saib los. Me ntxhais, zoo li koj tus txiv tham. Dua ntuj mob mob. Ib ob peb. O, me ntxhais, zoo nkaus koj tus txiv tham hluas nkauj es koj ho tsis lam pab saib na. Tsis zoo no zoo yam nws saib kuv tas li ntawd, saib thiab los no. Ib ob peb. O, me ntxhais, zoo nkaus koj tus txiv tham hluas nkauj es koj ho tsis saib los. Niam tais, yog ntawd koj saib, koj yuav pes tsawg na, ces nws mam tso ib txhawb, ua kuv tsis hais ntawd ntej, yus saib tsis yus tsis tau nug. Thiab tom hais, ub, tsis yog li na, ces nws ho paub ne. Mas mus tseg tseg qhov no, mus nws tig sab tod ces kuv tsum ua no ua no, tej khwv. Keej li thiab. Ib ob peb. Ub, tsis yog li nws hais pob, cas nws ho paub ne. Txhob ntawd. Thaum nws tig tod, koj nyab koj maj tig los koj pom sab tes. Kuv hais tag nrho kuv tsis ua tig los. Nws tig kiag los ces kuv tseg kiag tes. Ob peb. Ub, cas nws nws ho paub ne. Ntshe yog li nws hais pog ntshe tau saib os. Niam tais. Koj txhob ntawd, koj ua peb teg koj tso tes xwb zoo dua. Koj txhob ua ntev ntev, koj tej ua no yeej tsis ok. Es kuv ua tias nyob yus tiag los pom ces kuv tso kiag tes ces tso kiag lub xeem thuib. Ib ob peb. Ub, ntshe yog li nws hais pog cas nws ho paub ne. Ntshe yuav tau saib os. Niam tais, li ntawd koj saib koj yuav pes tsawg na? Ntxhais, kuv saib dawb rau koj xwb os. Ib ob peb. Yog ntxhais, tais yus tais laus laus ces tais lam thaij dawb xwb os. Ib ob peb. Yog me ntxhais. Tais tias, yog me ntxhais os, twb tais pom koj lub neej nkaus nyuaj nyuaj siab, tais pab koj saib xwb os. Yog me ntxhais, twb yog tais pom me lub neej. Me lub neej, me lub neej no kuv hais lab yus kev na, ntxhais ne, me lub neej no tab hais lab yus me. Yog me ntxhais, twb yog pom neb qw nkauj, ruam tshaj tiag. Zoo ua yom, yog tias tsis muaj lub no. Cas cug cug saib los. Ib ob peb. Yog me ntxhais, tais pom neb lub neej nyuaj nyuaj siab, tais pab saib dawb rau me ntxhais xwb os mog. Ib ob peb. Kuv hais cas lawm? Cas kuv niag txiv ho tham tham hluas nkauj, seb kuv lub neej ho zoo li cas no yom. Ces kuv mam ua li ntawd me ntxhais. Ib ob peb. Ua li ntawd los tais ces koj ho pab saib mas, kuv tus txiv tham tham hluas nkauj li os, kuv hais tsis tau li os. Li ntawd mas me ntxhais. Xav los, koj tuav ntawd, koj tuav ntawd mas tua koob mog. Kuv twb tuav ne yom nyab yom. Nyab mas. Tsis xav yog los no kuv. Es tsis xav mas. Ub, me ntxhais na, lub neej mas. Koj tus txiv mas, koj tus txiv tham hluas nkauj na. Koj tus txiv, txhua zaus koj tus txiv hais koj tias mus hauj lwm mas yeej pab rau koj xwb no, tham hluas nkauj xwb os. Mas tsis zoo, koj tsis tau muaj nrauj na. Koj yuav tsum pub nws yuav nws tus hluas nkauj mas koj lub neej thiaj zoo. Koj yuav tsum pub nws yuav ib tug niam yau. Nrauj nws xwb thiaj zoo na. Yog koj tsis nrauj ces yuav nws tus hluas nkauj ha. Ub, me ntxhais, koj lub neej mas nyuaj nyuaj heev li na. Koj tus txiv no mas tham tham ib tug hluas nkauj mas, koj tsum muab nws mus ua hauj lwm xwb mas nws tham hluas nkauj lawm xwb. Koj tsum muab nrauj mas neb neej zoo, mas neb neej thiaj zoo, tsis yog li ntawd mas muab nws, koj nrauj nws mas neb thiaj zoo mas. Ib qho no mas thaj qhov no nws tawm na. Dub tau. Thav niag ntsia. Me ntxhais, neb lub neej mas lwj siab heev no. Yog koj tsis nrauj nws mas yeej tsis tag li no no mas. Tsis nrauj nws mas koj yuav tsum cia yuav niam yau nkauj mas koj lub neej thiaj zoo. Me ntxhais, neb lub neej mas nyuaj siab heev no. Yog tias txog luag rau nkawd. Lub nce cuag tus poj dab. Me ntxhais, neb lub neej mas lwj siab heev no. Yog tias kuv hais li no na. Yog hais tias no koj tsis tso koj tus txiv yuav nws tus hluas nkauj ces koj tsum tau nrauj nws. Me ntxhais, neb lub neej mas lwj siab heev no. Yog tias kuv pheej hais qhov neeg no ces kuv pheej xav luag na, nws tsis zoo na. Ib yam nws hais ntawd ces kuv txaus luag as. Ces kuj hais tias neb lub neej mas nws lwj siab heev li no mas txhob nawb los lawm. Me ntxhais, kuv muab koj kab tes tib ntxi los kuv khav luag. Me ntxhais, neb lub neej mas lwj siab heev na. Yog tias koj tsis nrauj koj tus txiv mas koj yuav tsum tseg nws yuav nws tus hluas nkauj ua neb lub neej thiaj zoo os. Cov niag niam tais no saib tseem hais li ntawd thiab ne. Koj tsis nrauj nws se ntev mus se nws yuav muab koj ntaus tuag. Tsis yog, kuj tias neb lub neej yuav pluag los mas ntshe neb ua neej yuav tsis nce tes. Neb ua lag ua luam yuav tsis nce tes yuav pluag. Koj tig ib sab. Koj mas thiaj thooj niam tais yaiv. Ces koj hais tias, koj tias me ntxhais, yog hais tias koj tsis muab nws nrauj mas, yog koj tsis cia nws yuav nws yau thiab koj tsis muab nws nrauj mas. Koj tias me ntxhais, niam tais, yog li koj sim pab saib ntxiv saib, yuav ua cas thiaj li zoo mas, yog tias kuv tsis nrauj kuv tus txiv na. Ib ob peb. Ua li ntawd niam tais, yog ntawd koj sim pab saib rau seb soj, yog kuv tsis nrauj kuv tus txiv yuav ua li cas thiaj zoo os. Tias, me ntxhais, yuav tau nrauj, yuav tau nrauj xwb no, tsis nrauj mas yeej tsis tag li. Tsis nrauj ces koj tus txiv niaj hnub mus tham nkauj li no tas li xwb, tsis nrog koj ua noj haus li. Yuav, me ntxhais, tsis nrauj ces yeej tsis tag li no. Koj tus txiv ces yuav niaj hnub mus tham hluas nkauj, tsis nrauj ces yeej tsis zoo li os neb lub neej na. Ua nws hom ntsej ua no kuv xav lawm kuv ntsia nws kuv yuav luag yuav luag yuav luag. Ua li ntawd niam tais, yog li ces, yog li tsis muaj lwm txoj kev li los niam tais. Tsis muaj qhov yuav daws tau li los niam tais. Yog li ntawd tsis muaj lwm txoj hau kev li los niam tais, es yuav daws tau los? Li ntawd los niam tais, es yog li tsis muaj lwm txoj hau kev yuav pab tau li lawm los? Me ntxhais, ib txoj, ces txog no ces koj mam tias ua cov nkaus, tsis yog qab thaj tshuaj. Koj, ntshe. Nyab rau koj txaj txhav. Dab tuag rho ko no, koj tsis hais kuv na. Es yog no hais pab tsis tau. Me ntxhais, yuav pab yuav daws tsis tau, qhov daws tau tib qhov nrauj xwb ces koj tus txiv tsis ua, tsis ua paub lawm. Tsis muaj txoj hau kev daws tau, txoj hau kev daws tau ces yog tib qho, ces nws yuav thiab nrauj xwb. Lawv tsis thaij pom koj tus qab tes, koj tawm hws rau ua sab tes cas tawm hws tag li. Lam tuav. Me ntxhais, yeej yuav tsis tau kiag no, yog koj tsis cia, hais phim koj, koj tsis, yog koj tsis cia nws yuav nws yau mas tsis tag li no. Me ntxhais, qhov daws tau ces yog koj tsum cia nws yuav nws yau thiab, yog tsis yuav nws yau ces sib nrauj xwb thiaj li tag na no. Me ntxhais, ntshe yeej yuav tsis tau li no, yog koj tsis cia nws yuav nws yau. Koj tsis cia nws yuav.